Hello, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ miˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Shawˇ hpaw taˍ ve yoˬ. Shu yehˬ lo mawˇ ca hk'awˇ toˆ ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shu yehˬ yehˬ miˉ shawˉ hk'aˬ ma te hoˆ aˬ laˇ kaꞈ, yawˇ maˇ hpaw g'a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hpaw g'a leh mawˇ hk'awˇ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ shu mawˇ ca hk'awˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shu hpeh g'a leh, yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ piˇ ve yoˬ. Chi hpaˇ chaw hk'awˇ hpehꞈ leh shawˉ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ hpaw g'a ve tehꞈ shiˍ htaˇ, htawnˍ hoˉ chi k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ. Htawnˍ yehˬ miˉ shawˉ chi ve hoˆ aˬ ve chi ve htaꞈ nawˬ hpaw leh tawˆ e g'a k'o, nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ hk'aw maˇ biˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ tawˆ e tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ tehˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ceh nawˬ g'a hpaw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, htawnˍ hoˉ hk'aw aˬ na leh chaw hk'awˇ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ hoˆ aˬ laˇ ve chi ve yehˬ miˉ hpaw tuˬ awˬ pon taˍ coˇ caˇ ve yoˬ. Yawˇ puiˉ ve, yawˇ te g'a ve, yawˇ shiˍ ve htaꞈ cuˇ leh, liꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, yawˇ hpaw ve 15 miˬniꞈ, naˍ riˍ teˇ hkawehˇ, teˇ naˍ riˍ biˇ la yoˬ. Hpaw maˇ g'a sheˍ, a yawˇ kuiˬ g'a shoˉ k'ai ca te maˇ g'a. Awˬ yanˇ teˇ hkui gaˬ leh teˇ naˍ riˍ biˇ-oˬ, nawˬ hpaw tuˬ ve awˬ yanˇ leh-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ hpaw paˍ chi k'oˆ ve, Oˇ htawnˍ hoˉ, nawˬ ve htawnˍ yehˬ miˉ shawˉ chi hk'aˬ hk'e te hoˆ aˬ laˇ ve leh naˍ, hk'aˬ hk'e te hoˆ aˬ laˇ ve leh naˍ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpaw kaꞈ hpaw maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hoˉ chi k'ai te leh yawˇ g'uˇ suhˍ lo yehˬ miˉ htaꞈ hk'e te caꞈ baˬ piˇ a leh, awˬ hk'aw loꞈ e maˍ piˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ chi awˬ shawˉ maˇ hoˆ hoˆ ehˍ hpaw teh a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'awˇ chi ve aˬ, yawˇ awˬ hk'aw leh yehˬ miˉ hoˆ aˬ laˇ ve hpaw tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve, hpaw teh a ve aˬ, hpaw teh a ve tehꞈ yawˇ nawˬ nehˆ hk'aw maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ haw tiꞈ aˬ laˇ ve ceh tiˉ dawˇ leh hpaw teh a ve aˬ maˇ shiˍ leh, hpaw teh a ve hpaw tuˬ coˇ caˇ ve pa taw hk'aˬ ma coˇ caˇ leh hpaw kaꞈ maˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ co-e awˬ hk'aw leh hoˆ aˬ ve aꞈ tiˉ hpaw haˉ jaw ve pa taw, chi beuꞈ hpaw teh aˬ laˇ ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ peu kaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ lehˬ htawnˍ hk'aw awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma beˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a daꞈ ve, ce liˇ ce ka hk'a dehꞈ g'a ce ka ve, lehˬ shu aꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ, shu mawˇ maˇ g'a hk'awˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te, shu aꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te, ce ka ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi dawˇ chehˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e tiˉ yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ chi awˬ maˇ heˆ mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 9 te leh, 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve htaˇ, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi ve aˬ, ce ka g'a ve pa taw, shu mawˇ maˇ hk'awˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te, shu aꞈ maˇ yaꞈ maˇ tiˇ, shu naˬ tuˬ maˇ te, ce ka g'a jaˇ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn chi k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve aˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, Yaꞈ hk'aˇ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ yuˬ te htaꞈ k'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ca ci ka chehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ca na yuˬ chehˇ ve k'o, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a g'a tuˬ yoˬ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, keuˆ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a g'a tuˬ yoˬ. Ce kaˆ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ, kanˉ te k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le, aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, hk'a dehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shiˍ ve chaw ngaˬ hui geh lo laˬ leh k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. K'o, maˇ shiˍ ve chaw geh shiˍ a ve chaw k'ai leh k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ paˍ maˇ k'ai peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ g'a kaˇ leh chaw yaˇ nyi ma pa leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 13 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kuˬ tuˬ le. Yawˇ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ jaw ve k'o, hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le. Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ tuˬ le. Chaw htaꞈ maˇ k'ai tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ uiˍ ve hkui sheh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw htaꞈ k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ ca maˍ tcuh tuˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ce ka g'a ve pa taw, coˇ caˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve lehˬ, shawˉ hoˉ a ve yehˬ miˉ maˇ heˆ, hpaw taˍ ve yehˬ miˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hpaw tuˬ taˇ coˇ caˇ lehˬ, hoˉ a ve shawˉ chi htaꞈ hpaw tuˬ taˇ coˇ caˇ. Nawˬ a yehˬ beuˆ a leh awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui yonˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ce ka ve te guiˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Shawˉ hpaw teh taˍ ve yoˬ. Yehˬ miˉ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpaw leh loꞈ e tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8:32 awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ maˍ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw gaˬ la htaˇ, yawˇ ponˬ ve hpehˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 36 leh 50 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve kaꞈ, chi ve Luˉkaꞈ liꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve yoˬ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, te caˍ te taw ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve lehˬ ngaˬ hui ce ka ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ ve taˇ te. Coˇ caˇ maˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve oˇ ve kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tanˍ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˇ hpehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hpaw tcuh ve shawˉ hk'e le yoˬ. Hpaw teh taˍ-oˬ ve yoˬ. Hpaw tuˬ taˇ dawˇ nyi loˬ. Yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ a yehˇ yehˬ leh loꞈ-e tuˬ loˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a piˇ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ leh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ te ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ. Yonˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ tiˉ loˍ ve htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw kanˉ g'a te ve, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a te hawˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ g'a te ve, tanˇ kaˍ te ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ gu ve, g'aꞈ ve htaꞈ g'a te ve maˇ k'oˆ, heh puiˉ heh hk'aw lo suhˆ tcuh hawˆ tcuh hk'aw lo kanˉ g'a te ve, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga ve, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ hu ve, kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve hk'e ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ma te ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yaꞈ leh, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpiˆ leh, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law awˬ bon hk'a biˇ tawˆ la ve hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo, henˇ leh shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo shu htaꞈ maˇ hawˍ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, hpaˇ daꞈ tuˬ te chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ, ngaˬ hui chaw yoˬ, gu chehˇ ve yoˬ. Nawˬ peuˬ awˬ hk'aw, chehˇ ve chaw htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ, nawˬ caˇ maˇ tiꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'aw chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ law ceˇ. Awˬ lawn caˇ maˇ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Nawˬ awˬ to maˇ te k'o, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ zuhꞈ k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ meh. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ nyi cuˇ yuˬ ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te lo mehˍ. Ngaˬ hui hk'a chehˇ ve chaw htaꞈ hk'a g'a tuˬ, awˬ lawn ca maˇ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Nawˬ tuˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ leh k'ai ve chaw nawˬ shiˍ lo mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'a chehˇ ve chaw htaꞈ nyi cuˇ yuˬ ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te lo mehˍ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'a sheˍ ve, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ hk'aw g'a kaˇ te sha, yawˇ hk'aw te te yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'a sheˍ ve, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ g'a sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ hk'aw g'a kaˇ te sha, yawˇ hk'aw te te yoˬ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ hk'aw ka tiꞈ tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yaˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a te te jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ, miˬ cawˬ ve awˬ lawn htaˇ, cawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ cawˬ tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ laˇ leh sheˍ htaˇ, cawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ hk'aw ka tiꞈ tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yaˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a te te jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ, miˬ cawˬ ve awˬ lawn htaˇ, cawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ cawˬ tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, cawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ.